Episode asida worldwide tagi phangba pausu khara thamge asom the Middle East ki chathari pa war ti sum chathari so Russia am the Ukraine related yamna chawpa paw ma phange Russia gi naval force na Ukraine ki makoi gi jahaz ma hit torga masida naval drone strike ne hadi masi attack torga jam chawraba jahaz ma sim Ferropol ko hadi Ukraine ki masi reconnaissance jahaz masi makoi gi army punaba aduga Navy punaba aduga pochai su punaba warship makalamani Ukraine gi warship tangi masi khwaidagi chawpa warship ni sini masida Russia na pajara drone amatorga masi gi mathak asida attack torakpani amasung pankre Ukraine gi masi gi jahaz se palaga lupkhre hairiba jahaz asi Danube ko patrol ama Odessa gi manak aisidlai Odessa ri Ukraine gi city amani masi gi manaka chawba turel ama lai masi gi turel sig mathakta hairiba jahaz asi drone ni strike toraga ma explosion yam chaw Yauram Maduna Patre hit to a jahaz lupre. Report Kimatungina Sumna Bakatari Mauti Hariba attack asida Ukraine gi Navy amadisi aduga kayama sok le palesini jahaz lukrabani mi kaya so jing missing oibagi wapam ne masi thiba humbagi wapam mention tori hariba paw se Keiv ki site ki means Ukraine ki site ki su hairi mauti asengbani Russia na aikoi ki jahaz ta hit tokre masi purma asina takli Russia amadi Ukraine ki marakta yeknabagi chang war gi chang ase kayam hengakre hai matamda hojik Russia manungdusi Ukraine na akan ba attack to ba long range missile attack to ki planning ni makhoi su long range missile leire atupu USA ne kada thatni long range missile use to yaro haiduna adubu Russia gi attack se mathang to silaklati makhoi gi warship phobdulu patare sukoina chatharak pasida Ukraine gi warship asum haina thugai ki haibaki paw ngasi tadri ngasini han bani masi red line the area yam kanna nainari Ukraine ki masi jam chawba loss amani missing oi ri mi mauma makoi gi jahaz ti yawba masi sing du sinari sini sibudi amatani asopa ke hani missing so lupa yaram ni ising da thinari humnari sini Amar of the South Africa ke Johannesburg the G summit pangthokadori G20 summit masida America su masiki member amandra G20 ki country mauma adubu masiki Johannesburg to pangthok G20 ki chawraba event asida America ki President Donald Trump si yawring ki mot ama phongdu isini mark na hairibana South Africa ki makoi ki lamchat very bad policies South Africa has very bad policies South Africa da makoi ki angobasing asig mathakta oti nei haibaki wari amayam kala thokli aduga khani mamagda South Africa ki president amabasu kauraklaga White House ta hangki maudi nakhoi gi misingna angobasing gi mathakta oti nei amadi sum tawi hain tare mase asengbra kaina haiba question mayam thokki madugi report ko thokki bani so masigum report ke adagi hojik Donald Trump se madugi G20 summit yawning di haiba mention tawri sini adubu mark yawrasu yawdrasu G20 summit Johannesburg to go home. Masina masi oire Ukraine ki mathakta Russia na hypersonic long range missile ka masina fighter jet tagi nahanda ki drone ma masidan season rami atop mafum tagi missile ka pak season rami adobo fighter jet chalaga makoi ki mathakta hypersonic missile tana weapon makhal mathel gi use toraga masi thomdara me haibo bom se confirm tawri sini Moscow ki Ministry of Moscow na maudi yes ekoina masi gi attack si chatta ki haiduna aduga masida makoi ki military targets Ukraine ki military targets factory amadi kai no yam important waipa hojikti Ukraine asisu amdagi pisalak len paisa du watrabanina makoi su masida factory yung khataka missile saba drone saba amamasi su lep tana chatri sin so 13 location da thomthabani haidi damage meamu oibani aduga mathakta pokhaiba mo pokhaiba sin Chaikhre haidi defense ministry na hi yes ekoi ge fighter jet agarka hari pa upam sing asida location sing asida thuai khai ke Russia amdi Ukraine ko Russia am sathi re ko yam namak sathi rabani masi kari orak pakhang pontri aduga hariba missile ani masi hypersonic missile ani attack torambase asi Ukraine gi capital Kyiv city dani aduga 2024 da masida charba company ma hangun thabi masigi company sig baming Ukraine Space Systems Manufacturing Company masigi company asida unmanned aerial vehicles means drone gumba mi yaudana paihalaga attack to pa ba du pochai saba manufacturing adu company sini masigi pora situ adukre masigi company asida
kari kari pu semliba masi thugailakme aduga CCTV footage dagi phangi sinimauda aerial dagi lakpa hypersonic missile ani ahum khong taki baise Masigurana Paumana China the 80th anniversary World War II gi matungda makoi se Beijing oina China oina makoi independent palakpagi 80 suba years ki chawba anniversary pangthokodari masida Russia ki President Putin masi surprise visit ni haidi aduka invite ni tana China na invite to ma chatan kai to kudari aduka Kim Jong Un su chatori sini makoi ni se pullu dawri China da Jinping ga makoi ahom se leaders sing sa to country mayamom su lakini dignitaries masida atop to country gi India ki su lakpagi opom ama laimare masi purma ase decision tawni aduga masi na takli Kim Jong amati Putin ki marakta su kayam bajana luna kre kangna kre ku block ama side ama luna kre kangna kre aduga masi singa se masi west ne yeng ponte ko block ama strong oina ka khalakli hojik matam sida compared to west block amrom the middle east lom digi pau kharaga haige hojik al jazeera di iramba headlines sama iri somda Gaza city turning into ash Gaza city ase haju ut ta on kre mai chak la tung on ut to madugi mong tani Israeli assault adugi matung the starvation death rise adugi matung the chaba thakpa phangdabagi sibagi masing hengalakli aduna Gaza manung da chab da na thak da na ta siri se mi chahum ga tara tret mukti sure sini aduga ngasi ho ki 24 hours sida around me kun mari manga masu sikiba mokogi maramdagi at least 24 people have been killed in Israel attack sites across Gaza overnight so masising asini amor of the United Nations dagi mokoi Security Council ama yauri lady se masida nation ba ama masida United States khaktari sini yaudri se masida handak lauthokre dana IPC na madudi masiji United Nations gini dana man made crisis ni Gaza da orise aduga masida famine ni haibise masi yanare sini nation mayam se masida only United States asi yaudi sini mayam na masi Israel tawraga tawan bani habsida yanare sini hojik phawda official report ki matim 62,966 people masida kari sir moda Russiam the Ukraine the series city lakh tarain toitra ho amarom kitra lakh ki mathakta lakh tarai mathak tani hairi mi sine grise masida mi kaya pu yauna kriba masida public so mayam oramani civilian plus arbisu masya Ukraine den sida asu koi bijala pasida sibu sida so taunari Gaza manungda adubu masida chaba thakko phangdana public siba public ki mathakta attack toba masini dana machawrba mayam no handris ahum su wa pho mana koi ki Khan Yunus Romda Central Gaza ki purei sebe refugee camp sidu se attack to wa malai aduga Gaza ki mafam amati masida building of all sini Israel kanglup na masida leplamba akai toire su lep charati ma da khara khalla kholaga su lemba yaidra ma du 1500 buildings su thani himsida masida attack to loi krise loire Gaza loire masi takhai bani tungai bani thomgai bani si sing che pau ni khara